Trí ech ar ddiwedd y ras mae'r athletwr yn cymryd 2.5 eiliad i arafu'n gyson i ddi symudedd. Cwblewch y graff i ddangos hyn. Felly, da ni yn estyn premesur a phensil. A mae'r athletwr yn arafu. Felly, mae'r gwianed yn lleihau. Felly, mae'r llunydd yn dar i lawr yn gyson. Felly mae o'n llunydd syth, a mae o'n cyrraedd di symudedd, felly mae'n gofod taro'r echelin ar 0. Right. Ond mae'n neud yn ni mewn 2 a hanner eiliad, felly dyna 2 eiliad, hanner eiliad, okay, achos da ni'n cyfrifesol 5.2, so mae'n 2 a hanner sgwâr. Mae'r camllinell ar ei lawr, yn taro'r echelin, a marc am bod o'n taro'r echelin ar 10.5. A dyna diwedd 3.